Merhaba arkadaşlar, ben Akkoş, kanalıma hoş geldiniz. Bu yorulmuş gözlerime bakmayın, kaç günden beri video çekiyorum arkadaşlar. Dün sabaha kadar oturdum diyebilirim sizlere çekiliş videosunu yetiştireceğim diye. Bu hafta hızlı başladı. Bu haftanın büyük ihtimalle ilk videosu olacak. Bildiğiniz gibi kanalımızda oyuncu ekipmanları incelemelerine bolca yer veriyoruz. Bu incelemelerin bir ayağı da arkadaşlar Inka markası. Inka markası oyuncu ekipmanları üreten güzel bir firma. Daha önce kanalımızda Inka'nın klavyesini, mouse'unu incelemiştik. Empusa 1'i incelemiştik arkadaşlar. Şimdi elimize Empusa 2 geçti ve ben klavyeyi değiştirmeyi baya düşünmeye başladım. Inka IKG 451 Empusa klavyeyi aldım arkadaşlar. Bronze switch'li bir klavye olması benim ilk tercih sebebim oldu. Neden ilk tercih sebebim oldu diye soracak olursanız, daha önce bildiğiniz gibi kullandığım klavye Blue switch'ti arkadaşlar. Özellikle oyunlarda baya sıkıntı yaratıyordu. Kullandığımız kulaklık R41 reaktör arkadaşlar, sesi bir nebzeye kadar arka planda kesiyor ama gene de o klavyenin şıkırtısı özellikle PUBG Mobile oynarken falan arkadaşlara Discord üzerinden gidiyor. Daha sonra bir Red Switch'e geçtik arkadaşlar. Onun da hani şöyle söyleyeyim, sanki mekanik klavye deyince ilk akla gelen şey o çıt sesi arkadaşlar. O çıt hissiyatı, ses demeyeyim de. Belki sesten nefret edenler vardır. Onlar için tasarlanmış olabilir. Bronze Switch de benim kullandığım kadarıyla, ben bu klavyenin kutu açılışını yaptım arkadaşlar. Yaklaşık 4-5 günden beri kullanıyorum. Kullanmadığım bir ürünü de size tavsiye etmem gerçekten çok hoş olmaz. Bronze Switch güzel arkadaşlar. Ses bakımından, hissiyat bakımından güzel. Hani Red Switch'teki o çıt olayı yok. Sanki Blue Switch'in de biraz böyle sert bassam sesi gelecekmiş gibi. Yani aslında kısacası Blue Switch ile Red Switch'in karması diyebiliriz. Ses olarak Blue Switch'ten biraz almış. Tuş basım hissiyatı olarak Red Switch'ten biraz almış ve ortaya Bronze Switch'li 16.8 milyon renge sahip bir klavye çıkmış arkadaşlar. Kutuyu ilk açtığımızda bizi klavye karşılıyor. Klavyeyi çıkarttığımızda arkadaşlar altında bir haznenin olduğunu görüyoruz. Hazneyi kaldırdığımızda içerisindeki aparatlarda bir adet kol dayama plastiği bizi karşılıyor. Tuşları rahat sökebilmeniz için bir tane aparat çıkıyor. Ve klasiktir arkadaşlar, Inka'nın mekanik klavyelerinin tamamının içerisinde olan tuşların arasını temizleyebileceğiniz bir fırça size hediye ediyor. Bu zamana kadar birçok klavyeyi kanalımda inceledim. İçerisinde ekipman olarak en fazla ekipman desteği sağlayan klavyelerden bir tanesidir Inka. Empusa 2 klavyede şöyle bir detay var arkadaşlar. Öncelikle malzeme yapısına bakarsak klavyenin alüminyum alaşımdan oluşuyor. Plastik değil kesinlikle. Hem alt kısmı hem üst kısmı alüminyum alaşımdan oluşuyor. Sadece plastik noktalar, switchlerin olduğu noktalar ve tuşlar plastik arkadaşlar. Klavyenin gövdesi tamamen alaşım malzemeden oluşuyor. Sadece kenar kısımlarında plexi bir şerit kesilmiş arkadaşlar. O plastik. Klavyenin neredeyse %99 gövde oranı alaşım malzemeden oluşuyor. Bu da klavyeyi elinize aldığınız zaman kaliteli bir hissiyat uyandırıyor. Ürün animasyon aydınlatmalı ya da led aydınlatmalı değil, direkt RGB arkadaşlar. Birbirinden bağımsız tuşları var. Klavyenin içerisinde küçük bir bölüm var arkadaşlar. O bölüme atadığınız ışıklandırmaları kaydedebiliyorsunuz. Kendinize ait oyuncu profilleri oluşturabiliyorsunuz. O profiller üzerinde düzenlemeler yapabiliyorsunuz ya da kendi profilinizi açıp kendi ışıklandırmanızı, istediğiniz tuşa farklı ışıklandırma atayıp bunları kaydedebiliyorsunuz. Ve klavyenizi bilgisayardan çektiğiniz zaman ya da geri taktığınız zaman ya da klavyemi başka bir bilgisayara götürdüğüm zaman herhangi bir programa ihtiyaç kalmadan direkt o profil ışıkları oynadığım oyuna göre yanabiliyor. Yani yaptığınız işlemleri hafızasına kaydeden akıllı bir klavye diyebiliriz. Klavyenin etrafındaki şerit led'e gelecek olursak 16.8 milyon RGB yapıdan oluşuyor. Kendinin içerisinde 6 farklı temada animasyonu var. Bu animasyonları maalesef özelleştiremiyorsunuz. Sabit animasyonlar. 12 adet multimedya tuşuna sahip Fn tuşu ve F tuşlarıyla multimedya kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Bu da müzik dinlerken, multimedya izlerken vesaire gerçekten size güzel bir kolaylık sağlıyor. Klavyenin 840 gram net ağırlığının olduğunu söylüyor kutusunda ama bu 840 gram bilek desteğiyle mi, bilek desteksiz mi onu tam bilmiyorum. Ama bilek desteği zaten plastik bir yapıda olduğu için gerçekten hafif. Kutunun içerisinde bilek desteğini klavyenize sabitleyebilmeniz için ekstra vidalar çıkıyor. Bu vidaları bilek desteğini klavyenize sabitlemek için kullanabilirsiniz. Ben sabitlerken gerçekten bayağı zorlandım. Önce bir kısmını, daha sonra bir kısmını vidalamanız gerçekten kolay oluyor. 1.8 metre bir kablo uzunluğuna sahip hasır bir kablo arkadaşlar. Altın uçlu değil. Klavyenin ebatlarına gelecek olursak 44 santime 14 santim gibi. Klavyenin 22 milimetrede bir kalınlığı var. Altta bacaklarına gelecek olursak klavye kaymaması için silikon bacaklar yapmışlar. Aynı zamanda klavyenin alt kısmına bakacak olursak birçok klavyede görmediğimiz kablo gizleme haznesi, daha doğrusu kabloyu farklı taraflardan verebildiğiniz bir hazne mevcut. Bu da kullandığınız masanın sol tarafında ya da sağ tarafında
tarafında kablo geçirme delikleri varsa o kablo geçirme deliklerine biraz daha yakın olarak kablo dağınıklığını gerçekten önlüyor. Klavyenin numarik tuşları mevcut arkadaşlar. Ben küçük klavyelerden çok haz etmiyorum. Numarik tuş olmadığı zaman ya da o tuşlar artık biz alıştığımız için vazgeçilmezimiz olmuş. Benim şu arkamda gördüğünüz Vomier K66 klavyede numarik tuşlar olmadığı için bana biraz tip olarak garip geliyor. Ürün neredeyse 3-4 günden beri kullanıyorum. Size daha iyi bir deneyim sunabilmek için kutusunu tabii ki ben daha önceden açtım. Ürünün 550-600 TL gibi bir piyasa fiyatı var arkadaşlar. Zincir mağazalarda da bulabilirsiniz. İnternette de bulabilirsiniz ürün şimdi fiyatını hak ediyor mu onu konuşalım arkadaşlar. Ürün gerçekten fiyatını hak eden bir ürün. Çünkü değişik bir tasarıma sahip. Inca'nın bu zamana kadar çıkartmış olduğu en iyi klavye diyebilirim. Empusa 1 serisiydi bu zamana kadar. Daha sonra Empusa 2 serisi çıkınca birin tahtını salladı diyebilirim. Çünkü değişik bir tasarımla çıktı. Dediğim gibi kenarlarındaki led aydınlatmalar gerçekten güzel görünüyor. Özellikle karanlıkta baktığınız zaman masanın etrafını aydınlatıyor. Tabii ki RGB olarak bu zamana kadar incelediğim en iyi klavye demeyeceğim. Çünkü bu zamana kadar led dağılımını en iyi yapan klavyelerden bir tanesi daha önce kanalımızda incelediğimiz Vomier K66 idi. O da şurada arkamda dekor olarak görüyorsunuz. Ama ben o klavyeyi aldım sadece dekor olarak aldım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi çok eksiği vardı. Numarik tuşları falan yoktu. Işık dağılımına da gelecek olursak bu klavye siyah bir yapıda yani kullanılacak bir yapıda. Ben bu klavyeyi alırken kullanacağım diye aldım arkadaşlar. Yani masama da koydum zaten yerinde görüyorsunuz. Vomier K66'nın da aynı keza etrafında şerit ledler var. Bu da onun gibi yapılmış. Etrafına ışık verebiliyor karanlıkta ama o klavyenin artısı beyaz olması arkadaşlar. Dediğim gibi rengi yüzünden tercih edip aldım ama sadece dekor olarak arkamda kaldı klavye. Bu klavye hem bronze switch olması hem renginin siyah olması hem de etrafındaki RGB aydınlatmalardan dolayı seçtim. Gerçekten çok sağlam bir hasır kablosu var. Kalın, normal klavyelere göre gerçekten çok kalın. Malzeme kalitesine değinecek olursak dediğim gibi Inca'nın en premium ürünlerinden bir tanesi. Zaten malzeme kalitesine özen göstermeselerdi olmazdı. Çünkü dediğim gibi en premium ürünlerinden bir tanesi. Piyasada birçok markanın premium ürünlerine baktığınız zaman arkadaşlar 750 TL 1000 TL arası. Bu onlara göre 250-500 TL arasında daha düşük, daha ekonomik seviyelerde geliyor. Ama aldığınız zaman malzeme kalitesi olarak, kablo kalitesi olarak ve kullanım hissiyatı olarak gerçekten birçok markanın premium ürününün önünde diyebilirim. Evet arkadaşlar mikrofonu olabildiğince klavyeye yakın bir yere koydum. Şimdi bir ses testi yapacağım. Bu yazmaydı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar klavyeyi Blue Switch'in sesleriyle deneyeceğim. Enter'larını deniyorum. Şimdi Space tuşunu deniyorum. Şimdi sırasıyla DSA yapıyorum. Oyunlarda genelde WASD çok tuş kullandığımız için. Bronze Switch. Bu da Blue Switch arkadaşlar. Arkadaşlar incelememiz bu kadardı. Birçok arkadaş şu arkamdaki RGB'yi sordu. Bunun da videosunu bir sonraki videoda yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, zaten odanın tasarımını gördüğünüz gibi bayağı bir değiştirdim. Hem arkadaki lambaların hem de odamın videosunu arkadaşlar bundan sonraki videoda yayınlayacağım. Eğer kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın. 6 adet oyuncu ekipmanı verdiğimiz çekilişimiz devam ediyor. 2 hafta süresi var. Ona da katılmayı unutmayın. Bir önceki videomuza giderek o çekilişimize de katılabilirsiniz. Zaten bundan sonra da çekiliş yapmaya devam edeceğiz. O çekiliş bittikten sonra da sürpriz bir hediye ile arkadaşlar çekilişe devam edeceğiz. Onun için bu çekilişlerden ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Voices in my head know me, call me. I will be restless. Somehow they chose me. This is my nightlife. Wanna be high life. I feel so
I shouldn't have.